Нолуок кодексыгар олоҕуран нэһилиэнньэ түөрт хайысханан нолуок төлөбүрүн сорох чааһын төттөрү оҕустаран ылар кыахтаах. Сиһилии Екатерина Аммосова. Психология институтугар Айина Игнатьева ситиһиилээхтик үөрэнэр. Арай төлөбүрдээх миэстэҕэ киирбит буолан, семестр ахсын 32 тыһыынчаны ууран биэрдэҕинэ сатанар. Дьиэ кэргэн холугар кырата суох суумма. Ол иһин студент кыыс ийэтигэр ирдэнэр докумуону ыытан, төлөөбүт сууматын 13 бырыһыанын төттөрү оҕустаран ыларга дьулуһар. Справка с места учебы этиллэр. Аны сылга биирдэ ылан биэрэҕин. Уонна үөрэхпэр квитанция копиятын ол төлөөбүтүм туһунан копиятын ирдииллэр. Социальнай диэн ааттанар нолуоктан төннөрүллэр харчы дьиҥ иһигэр хас да хайысханы хабар. Ити иһигэр суоппар быраабын ылар, омук тылын үөрэтэр кылгас болдьохтоох курска билиини кэҥэппит, идэни ылбыт буоллахха, эбэтэр чааһынай клиникаларга бэрэбиэркэлэтии, эмтэнии, оннооҕор оҕону төлөбүрдээх уһуйааҥҥа куруһуокка иһин сырытыннарыы сорох чааһа төннөрүллэр. Нолуоктан төннөрүллэр харчы 120 тыһыынчаттан үрдээбэт. Холобур, эн 100 тыһыынчаҕа үөрэммит уонна буоллахха, эн эмтэнигэр 20 тыһыынча хаалар. Манан аһары барбат. Оннуттан бу оҕоҕун үөрэттэр булахана, оҕоҕор төлөөбүт булахана, манна биэһун тыһыынча хааччахтаах. Улаатан биэһун тыһыынча оҕоҕор, онтон таһынан бэйэҕэр уонна эмтэнигэр туһаныаххын сөп. Өскөтүн төлөбүрдээх үөрэх уонна эмтэнии сорох сууматын сыл ахсын төттөрү аахтаран ылыахха сөп буоллаҕына, хамсаабат баайга-дуолга олоххо биирдэ эрэ бэриллэр. Туяра Павлова киин куорат Сайсары оройуонуттан үс сыллааҕыта дьиэ атыласпыта. Тута нолуок сулууспатыгар декларация толорон, былырыын быйыл холбоон 170 тыһыынча счетугар ааспыта. Ордуга эһиил кэлиэҕэ. Төһө хамнаһы ыларгын туһунан справка ылаан бухгалтерияттан биллэн турар дьиэн докуменнары наадалар. Наһаа кустук буолбатах, оннуттан сөптөөх формалары толороҕун. Быйылгыттан уларыйыы киирэн дьиэ ылбыт кэргэниилэр докумуону тус-туһунан туттарыахтарын сөп. Оччотугар дьиэ кэргэн холбоон 520 тыһыынчаны нолуоктан төннөрүллэр үп быһыытынан ылар кыахтаах. Ону тэҥэ ипотеканан дьиэ ылбыт дьоҥҥо бырыһыанын суумата чопчу ыйылынна. Кредитинэн туһаммыт балахтарына бырыһыаҥҥа хааччах оҕойпуллаҕына 3 мөлүйүөҥҥэ диэн билин хааччахтанааһын киирбитэ. Бастатан 2 мөлүйүөн уопсай суммалартан бычыттылаллар, уонна төлүүр бырыһыаннарыттан, кредиттэртэн 3 мөлүйүөҥҥэ ылы бычыттылаллар. Туһааннаах докумуону нолуок сулууспатыгар төгүрүк сыл устата биэриэххэ сөп. Нолуоктан төннөрүллэр үп туһунан сиһилии туһааннаах үлэһиттэр сэтинньи 16 19 чыылаларыгар буолар аһаҕас аан күнүгэр быһааран кэпсиэхтэрэ. Екатерина Мостова, Владимир Павлов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.